Nhlangano wa Real Men wukumeka eVhembe laha tinhlayo ta madzolonga le mindyangwini tiyaka tlakuka. Exikarhi ka lembe ra 2018 na 2019 xifundza xi ve na 13 wa magidi wa timhangu. Ku ya hi tinhlayo ta maphorisa eVhembe ntsena ku vile na ku tlula 100 wa timhangu leti hi n'hweti ya Mhawuri ntsena. Real Men va vula leswaku madzolonga le mindyangwini ya fanele ku lwisaniwa na wona ku kondza ya hela. Xin'wana loko hi cheka statistics ka this month ni vona nga ku swi wese ngopfu because ani cheka loko hi compare na tin'hweti leti nga hindza a kota ku swi vona ku ri n'hweti nga hindza like last month a ko va ntsena ti-case tona leta gender based violence a ku ri somewhere 92 93 so mara loko hi cheka this month ni cheke last week Saturday loko ni swi vona already a hi famba ka 113 so ma kota ku swi vona ku ri a swi tshamisekangi especially ka n'hweti yona leya vomani so a swi vona ku ri ha ri na ntirho wo tala swinene wa ku ri hi dyondzisana tanihi vanhu. Vaaki va ndhundhuzela nhlangano lowu vononga hi tshimiswa xi nga dzi thusa kha rine vavanuna kana vafumakadzi na vana na voriwa ku tambudziwa mayani va dzi da wana thuso hanefha uri va kona va tshi khou ḓivha na zwo ri hu itea mini vhutshiloni uri vha songo dzhenela kha zwithu zwine zwa vhori a si zwavhuḓi. Nṋe ndi vhona ungari zwi nga thusa ngori u tshi sedza kha vhutshilo ha ḓuvha na ḓuvha vhana na vhafumakadzi vha khou tambudziwa matshilo a vhathu a khou luzea nga ndavha ya rine vhanna so ndi vhona uri zwi nga ri thusa nga maanḓa uri zwi thome ri kha ḓi vha vhaṱuku uri ri si tambudze murafho wa vhafumakadzi. Hi hala tlhelo phorisa ri balese no dlaya nsati ri nga se ti balesa emugangeni wa eVhembe eVuwani hi Sonto na Ndzhenga.